Паян Чӑваш Енри пур хулара та пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа усӑ кураҫҫӗ. Малашне пӗчӗк ялсенче те чӑрмавсӑрах интернета тухма майсем пулмалла. Ҫак ыйтӑва паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Ростелеком компанин «Волга» филиалӗн ертӳҫипе Иван Зимапа тӗл пулнӑ май хускатрӗ. Республикӑра паян 18 оператор интернет уҫлӑхне тухма майсем туса парать. «Цифра экономики» наци проекчӗпе регионта социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене интернетпа тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑҫал патшалӑх контрактне 343 ҫурта кӗртнӗ. 103 фельдшерпа акушер пунктне, 30 шкула, 9 вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органне тата пӗр пушар чаҫне интернетпа ҫыхӑнтармалла. 84 ялта интернета тухассипе чӑрмавсем пур. 28-шӗнче ҫулталӑк вӗҫӗччен ыйту татӑлмалла. Олег Николаев ҫитес ҫул вӗҫӗччен мӗн пур яла ҫыхӑнупа тивӗҫтерме тӗллев тытнине каларӗ. Вӑл шутра 30 ҫынран сахалрах пурӑнакан ялсем те. Кун пек вырӑнсем республикӑра 40 ытла.